Alawa sakbay ti baro atawen nang rugin nga glako ti paputok dagiti nga pulo nga stalls iti likodan ti public market iti zone 2 Bangged Abra. Numan pay nalaklaka ti presyo ti paputok kadagitoy no maidasig ti presyo da sakbay ti baro atawen. Awan pay laing unay ti aggatang kuna dagiti agtagilako. 50 aging ka 6,500 pesos ti presyo dagiti lako a paputok depende ti klase ken manamnama ti panagpangato ti presyo da apaman ngo madanin ti baro atawen. Basta no mangrugi kami, siyempre matumal, kasjay, ubing lang tilalakwan mi, kasjay. Pero no kaisuan na ako talaga nga maibos mo tila ko mi. So, nga mangrugi kami palaong datan nga gasto kami. Kasi madugo pa yung mga minti proseso na ti panag permit ti paputok. Mag-seminar ka, nakadado mapangkaji kamdangwa, kadakwa. So tiin kami akit, adamot bayad ti banog. Numan pay saan nga rekomenda ti Bureau of Fire Protection ti panagusar ti paputok iti panangpasungad ti baro atawen nagtignay dan a nag-inspect kadagiti dokumento dagiti agtagilako. Ngayon ma'am, ini-inspect namin kung naka-comply ba sila sa mga requirements. Tinitignan namin kung naka at least 5 meters away ba sa mga other business establishment ma'am. Naiabiso kadagiti vendors ti panangipesto ti 10 pounds extinguisher kalpasan ang nakitaan ti maysa nga stall ti extinguisher anagatang na online. Kada stall na ibilin ti panakay kabil ti maysa adram adanom iti abay da. Saan ti pamaian nyo dagiti agkurang ti requirements na, karong permits na? So nagayamot agkurang kinhaan nga naka-comply maikanda iti notice to comply ma'am kat i-comply da no handa nga mai-comply kapilitan nga han nga ag-operate jay business ta ma'am. Nagpalagipmet ti BFP aliklikan alakwan dagiti ubing nang runa dagiti napipig sa klase ti paputok ken inlungalong da ti publiko ti panagusar ti alternatibo awagas iti panangpasambay ti baro atawen. Immo namiten anang iwayat iti inspeksyon ti nagduduma a unit ti pulisya iti lugar ken awan met ti nakita a maipawil a paputok. Jessica Boreta, Balitang Solid North.